Otwe ku taamba ko kepandja lyetu lyo YouTube Uuhokololo wOshindonga. Ino dhimbwa okuthinda pokabande ka shangwa subscribe osho wo okugandja okalike. Andjakanena wo nookuume koye nookahewa koye. Amagulu naye osho i ikutha kohi ndele nokadhila take shi tseya lela kutya omumati oti ilongo nuudhiginini. Elina ngoka kwali oye ha thigi po osikola shito, naye okwe ki iyadha ta thigwa po kuAmagulu. Elina okwa kongo ondunge opo a ninge po kahewa kaAmagulu opo anuwa e mu kotokele nkene ha lesha opo a konge ondunge yoku mu thiga po. Odhoshili sho omukulu gwonale a tile, She ku nangela oshi na uunongo woku ku lya. Oshoka uukumbe wawo owi ili kohi. Sha Elina okupita ko ashike amagulu miilongwa yosikola oshoka omukadhona iha kotha we nonawa nokuli. Sho Amwaalwa kaa li shi sha, Amagulu okwa kala ha si oshimpwiyu opo kahewa ke a kale a tseya iipalanyolo ayihe mbyoka kwali haya mono iidhigu. Esiku limwe omanga taya lesha konima yongulu yomwaalu pethimbo lyokafudhepo, opwa piti Kashina ngoka a thikama po puyo nomilungu tadhi hale okusiikila eyulu nomutse tagu tengena gwa fa owayela yohauto yoFobi. Ye ota piti po ta ende ta tifulaatifula, ta topitha elaka lye onga omuntu a lola ongongo ondulu. Elina okwa thindikile Kashina nomeho sho taya yi, tage mu tala okuza komagulu sigo okomutse, ye te ga galula ko ishewe okuza komutse sigo okomagulu nosheendelela. Ngele owe mu tala koshipala, Oto hale wu tye pamwe okwa mono enyolo lyondjuhwa. Sho osikola ya piti mo, Kashina okwa zi konima yaAmagulu ta igidha, Amagulu! Amagulu! Tegelela ndje! Ongiini Amagulu, nenge owa ti ongoye lye? Amagulu okwa kala a limbililwa kutya omolwashike Kashina e na okupula ngele edhina lye olyo tuu ndyoka. Kashina omolwashike to ipulitha ano? Kashina okwe mu kwata melaka e ta ti, Ngame omashendjo ashike tandi ku ningi, ano ku hole omashendjo? Ye ota tsikile ko ishewe, Ngoye Amagulu, omolwashike ho kala nanima ngwiyaka Elina? Omuntu ngoka ote ku ningile mo ashike? Sho a mana okupopya, oya topoka e ta ende a landula epola ndyoka lya uka pegumbo lyaandjawo. Amagulu okwa kala nokangendjo momadhiladhilo ge take mu dhimbulukitha iitya yaKashina kondjila yokegumbo uuna a mono Kashina kosikola, unene tuu ngele a tala iikumwithalonga mbyoka hayi ningwa kuKashina naElina ngele taya tsakanene momudhingoloko gwosikola. Olundji ngele osikola ya piti mo, Kashina oha landula Amagulu kondjila ta hokolola nkene ha mono Elina a lungulukwa, a ndjanga nankene i ishi unene sha pitilila. Omumati ihe dhi kumbulula nande, oha kala ashike a pulakena ye ta yolo sho Elina ta shekwa kuKashina. Esiku limwe kondjila, Kashina okwa pula Amagulu ngele ota vulu okukala he ya kegumbo lyaandjawo e mu pukulule oshoka aniwa ota nyengwa kiilongwa ye. Kashina okwa kala ha etele omumati oshikwiila. shomahuku una eya okupukululwa. Ethimbo limwe oha etelele onyama yondjuhwa nokuli. Mee Ndalila okwa kala nomutima gwa udha ombili mokumona omwanamati ngoka kwali a etha osikola ndele okweyi galukila nomukumo, ta wathele nooyakwawo. Okwa kala ha pungula nokuli okayemele kontaku opo a pe aanyasha yi ilonge nawa. Kashina okwa kala a limbilika Amagulu oshoka olundji ngele eya okulongwa iha kala iitulamo ndele oha kala ashike ta popi omahokololo omaleeleka ye ta gumaaguma Amagulu koonyala noku mu pupula komatundji sho ta popi ta yolo kukehe shimwe. Tate Shingwandja okwa kala a kumwa mokumona aanyasha sho ya tameke okwiilonga nondunda ya edhilwa. Ashike sho eshi lombwele omukadhi gwe, okwa ti, Etha uunona wu ilonge, ano oshike wu yele oyana yandje? Omusamane nande okwa kala nomatokolo omadhigu, okwa li ha pulakene komakumagidho gomukulukadhi gwe. Ohaluka komatango sho meeNdalila kwali ta yaya uumbwena mboka une wali wi isila megumbo. Omo omukulukadhi te endelele u uka maandjawo. Ta ngungutula ye ota undula omukadhona mekothi. MeeNdalila okwi iyageke okumonika ta yaya uumbwena, onkene okwa tameke ti imbi ta ti, Oonyenti ohaya tegwa, Tonateni oha tege oonyenti, oonyenti. Ye ote wu yangula ta endelele. Meme ngoye wu li pomulilo, tonateni ngono gwaayeni oku li peni? Ngame ite yolo. Kashina okwa yi mo ta lili nenino lya endjelela sigo opevi. Omumati gwaAmagulu meme, kashi shi tonateni. Meendalila okwa lombwele omukulukadhi opo a ye megumbo omanga ta mana okuyaya oonyenti ye. Tate Shingwandja sho a pulakene kehokololo ndyoka lya etwa komukulukadhi, okwa lombwele Tonateni a ka tale Amagulu koshigunda. Manga ashike Amagulu ta kala andola omutumba, ye he okumuna pothingo. Oto shi popi nawa nena. Okanona kaantu hoka wa mitika po. Meendalila neendelelo okwa popile omwana. Ahawe tate, to dhipaga okanona kandje. Amagulu okwa li nomeho taga hale okutopa mo miikololo yawo. Ye ishewe okwa li a ekama nande ka li ta vulu okukuga oshoka he okwa dhiginina unene. Sho a kuthwa ko kuhe, omukulukadhi okwa tile ishewe omulilo omahooli sho ta ende ta yi kegumbo lyaandjawo ta ti kutya ye ita kala nomukulukadhi e na omusamane megumbo lye. Onkene Kashina na kale nomusamane gwe Amagulu ngoka e mu pa epunda. Amagulu sho a kondekwa kuhe ngoka te mu ningile omatilitho goku mu dhipaga, poshinyanga okwa panuna po iiti ye ota fadhuka po u uka mokaluhwa. Meendalila okwa kala ta hekeleke Kashina ngoka ta lili iitekwa kuyina, nande ka li a nyanyukilwa shoka sha ningwa po kaailongi mbaka yaali. Sho ya ka lala, Amagulu okwi iyakele megumbo e ta kutha mo ondjato ye yiikutu a fadhuke po. Okwa ende ta nyanya a landula oshitauwa. Sho kwa zi oshihauto shomulongi gwawo, okwe shi mbilike e ta ti, Faalela ndje kondoolopa yeEfrou. Oku na tatekulu ta ehama. Omulongi ine mu yamukula sha, oku ulike ashike kekwangwa lyoshihauto. Amagulu a fadhuka po, nosikola e yi pe ishewe ombunda. Kashina a ningi po gwaashingwandja. Aavali yaAmagulu oya kala ashike ya dhiladhila kutya ngiika omumati okwa yi kuhekulu kohambo, nani hoka taya tekele hako taku hangwa. Momudhingoloko moka Amagulu a kala ha zi ta toola omakende, omwa kala wo omukulukadhi gwedhina Meekahooli. Omukulukadhi ha landitha otombo nuukuki pokandingosho ke mpoka Amagulu he ya okulanda uuna a landitha omakende ge. Meekahooli okwa kala e na olukeno mokumona Amagulu ta toola omakende momudhingoloko kehe esiku. Onkene okwa tokola opo e mu popile ko a mone iilonga komusamane gwomumwayina ngoka a li e na ositola onene yokulanditha iihauto. Amagulu nkene a kala oku na elago, shaashi ye okwa kumininwa mondhikwa yombambi. Okwa pewa iilonga yokukeelela ositola kayi tewe uusiku sho ya pata. Miiyemo ye yotango, okwa li a tokola nokuli oku yi enda pokati opo a pe Meekahooli olupandu. Omanga mbyoka ya kala po okwa landa iipeleki noopaala opo a dhengele okambenge ke. Omumati a yela hewa nokolutu, nokambenge ke okomufuuli ngele wa yi mo oshoka okwe ka longa lela nawa. Sho a kala momudhingoloko ngoka, okwa kala a itayela kutya ye omukwiita. Omuzalo gwe ngele ta yi kiilonga ogo to tala sho a homa sigo opomutima, nombulukweya ya homekwa miikansino. Okwa kala nokuli ha tumbu iitenda pegumbo lye ndele nolutu tali tumbu mo lela, a tya omautanga nokomapepe. Ngele ta ka teka omeya ge, omandini ge gaali goolitela 25 ohaga endjidhwa ashike moonkwapa sigo ta thiki pegumbo. Uumentu wopomudhingoloko okwali hawu kala wa fuuka okumona omumati e na omautanga, oshoka omumati kutya okuli pondje a kala po omutumba ta hupagele okothiwa ashike ota endjidha endjidha okatenda okashona kokaako kamwe. Uusiku wumwe sho a ka lala mo miilonga, megumbo lye omwi iteyele kalyamupombo. Ombudhi ndjoka oya yaka mo ombete, osikopa, omamate yo tayi mumile mo oosopa dhe. Egumbo alihe olya kala ashike lya yela sheke niimbapila yoosopa ya napakana sho dha mumilwa mo kombudhi. Ombudhi oyi itsuwa ya humbata iipundi komutse ndele tayi tidhwa sigo ya kwatwa. Amagulu okwa adhika e li pegumbo lye kuumentu wopomudhingoloko ta lili sho a zimbuka. Kamwe komuumentu sho ka mbete okwe ka palutha nongonyo ndjoka ya mbothola ombululu miipeleki. Ko meendelelo otaka tameke okupopya. Ahawe tate! Ino tu dhenga. Tse otwa tumwa kuMee Kahooli tu ku lombwele kutya ombudhi ndjoka ya teya egumbo lyoye oya kwatwa. Ombudhi oya kala ya gongalelwa kengathithi tayi tukana omatukano omanene. Aantu oyendji oye shi nale kutya kalyamupombo ngoka oha tukana omatukano omanene. Ye ishewe omuntu ngoka ha hili omapangwe e na okashendjelutu ka shekwa komalovu. Ashike sho Amagulu a thiki, kehe gumwe okwa tameke ta hedha kokule nondambo oya ningi onene. Mee Kahooli noshikuni peke okwa ti, Lebe na dhengwe ashike kukehe gumwe oshoka okwa yaka momudhingoloko ngoka naye ha zi, opo itee shi etekele we. Mongula ongoye, ngele itatu shi mu kutha ota tsikile. Aanatombo ayehe mboka haya nu pokandingosho ka mee Kahooli oya tsu kumwe nelombwelo ndyoka ya pewa kutya oye na okudhenga Lebe. Amagulu okwa popi ta hedhele puLebe ta tuula po okambindja ke okatokele kokanuupepe ta ti, Ahawe, omuntu ita dhengwa kaantu ayehe. Ongame mwene tandi mu dhenge, oshoka ongame a yaka. Aantu oya tameke okuhedha kokule, oshoka oya tila ya kwatelwe mo kondjahi yaAmagulu. Uumentu wopomudhingoloko owa tula nokuli uutapa koongolo dhomaako gawo, yo taya hedha ko, oshoka nayo oya tila nopehala lyaLebe. Ohaluka ontsi ya tsimi, aamati oyi ikwata ndele aantu oya tala ko ashike. Sho ontsi ya ningi oyindji unene, aantu oya tameke taya hedha popepi, taya dhengele ontsi pomaluha opo ya tale nawa kutya oongonyo otadhi ende ngiini. Mokutala nawa, oya mono Amagulu e li kohi, a kalwa omutumba mepunda kuLebe, ye okwiikwata mbandamutse. Sho e li omutumba mepunda, Lebe okwa kala ta umbu oongonyo, te mu dhenge ta ti, He! He! Owi shi utanga ndishi? Aantu oya endelele ya kuthe ko Amagulu kohi sho ya mono ta dhengwa. Ye Lebe ota fadhuka po ta ningine muumbashu. Amagulu okwi itoola po pevi, ti ipupula omavi momutse ye ota pula ngoka a mona okambindja ke. Miekahooli okwa ti, Ano ngoye nani omautanga goye ogashike? Ndishi okwali tu na okudhenga ombudhi, ndele ongoye ishewe wa dhengwa ko kombudhi, paife ongoye owala tatu dhenge pehala lyombudhi. Meekahooli sho a mana okupopya okwa kutha oshikuni she andola a dhenge Amagulu, ndele aantu oye mu keelele e taye mu fala pokandingosho ke. Amagulu okwa kala othika ti ipushula omahodhi ye ota ipupula ontsi nokambindja ke hoka kwali a tuula po. Esiku ndyoka Amagulu osho a tokola a shune kegumbo komukunda opo a ka gandje ombili kuhe nayina. Aavali yaAmagulu oya ningile oomwedhi taya ili ominwe sho ya halutha omwanamati a fadhuke po. Onkene sho e ya megumbo e li koongolo ta gandja ombili, okwa dhiminwa po mbala. Ohaluka ota etelwa okahanona. Omukadhona goye oye nguka a koka amagulu, taamba. Okwa tameke ta lili ye ta tala nawa. okanona koshipala. Kashina okwa pe Amagulu endami opo a pe okanona. Amagulu osho a taamba ko onkalo ye, okukala e na okanona moomvula oonshona lela. Ashike natango okwa kala e na ohokwe a shune kosikola. Onkene okwa tokola a ye kosikola natango opo a ka pule ngele ota vulu okushuna mosikola. Ehokololo otali tsikile. Otwe ku taamba ko kepandja lyetu lyoYouTube Uuhokololo wOshindonga. Ino dhimbwa okuthinda pokabande ka shangwa subscribe osho wo okugandja okalike. Andjakanena wo nookuume koye nookahewa koye.